Акультуратә ҭыԥ склади аҿиаразы ауаажәларратә фонд «Амшреи» еицымҩаԥырго «Процесс» захьӡу ацәыргақәҵатә программа аусура ахацнаркит. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны аҟазара аҿиара знапы алаку ауаа ацхыраара рыҭара, хаҭала асахьаҭыхра бзиа избо амҩа иаша дырбара, иара убасгьы асахьаҭыхра ахырхарҭа аганахьала ицәыргам ауаа атәыла рардырра. Акультуратә ҭыԥ склад аҳәаақәҵаҩ Асида Быҭәԥҳа ари аҩыза ахшыҩҵак лызцәырҵит аҳәаанырцә даныҟаз асахьаҭыхра аганахьала илбаз, илаҳаз дызлаԥшыз ашьҭахь. Иахьа инаркны аиҿкааҩцәа асоциалтә даҟьа Facebook аҟны иҭарҵоит алаҳәара. Уаҟа асахьаҭыхыҩцәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит аҿыханҵа, аскульптура, аинсталлиациа рхырхарҭақәа рыла аидеиақәа змоу арзаҳалқәа аарышьҭырц. Ажәакала, урҭ ирымоуп алшара еиуеиԥшым атема ала рхы цәырыргартә еиԥш. Мы начали заниматься этой площадкой, площадкой «Склад», и у нас возникло много контактов с разными художниками здесь. Мы поняли, насколько много на самом деле есть идей различных выставок, персональных, групповых, но у нас абсолютно нет ресурсов для того, чтобы их проводить. Я хотела бы очень сильно поблагодарить фонд «Амшра» за то, что он нам оказывает такую честь и доверие для того, чтобы начать этот процесс. И поэтому, наверное, программа называется «Процессы», да, потому что мы хотим немножко изменить ландшафт того, что сегодня происходит в культурной жизни Абхазии, да, то есть есть компоненты, которые уже присутствуют, они прекрасные, и мы хотим развить некоторый новый компонент. Ари апроект алыршаразы акультуратә ҭыԥ склад ацхыраара анаҭоит аҿиаразы ауаажәларратә фонд «Амшра». Ари афонд аԥҵоижьҭеи аашықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны дара 70 рҟынӡа апроектқәа ацхыраара рырҭахьеит. Дара зегьы хырхарҭас ирымоуп ауаажәларратә ҵакы змоу ауадаҩрақәа рҿы ацхыраара аҭара. Афонд «Амшра» аҵхантәаҩы Илона Тура иазгәалҭеит, ацәыргақәҵатә программаҿы аиааира згараны иҟоу асахьаҭыхҩы иусумҭақәа рцәыргақәҵа хазы ишеиҿкаахо, уи иаҷыданы 30 000 мааҭ рҿынӡа аԥаратә ҳамҭа шианашьахо. Мы все понимаем важность поддержки искусства в Абхазии, и поэтому фонд запустил первую грантовую программу поддержки художников, аналогов которой в Абхазии ещё не было. Суть проекта — поддержать художников, и это абсолютно новый системный подход в работе с художниками. И абсолютно до сих пор пока не популярная в Абхазии такой институт кураторства, о котором вот позже подробнее расскажет Асида. Главная цель проекта — это найти новые имена, либо открыть по-новому старые, поддержать их творчество и дать толчок к карьерному росту. Мы все очень надеемся, что проект послужит таким профессиональным лифтом для художников. Аконкурс рхы аладырхәыр ауеит зегьы, уи ақәра амаӡам. Асоциалтә даҟьа Facebook ахь арзаҳалқәа рылаҵара аанкылахоит июнь мзазы. Анаҩс аӡбаҩцәа иалырхуеит иаҳа иалкаахаз аусумҭа. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроект азҿлымҳара аиур, ҳаԥхьаҟагьы аиҿкаара шалыршахо. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.